والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم وفضل أمة محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. InsyaAllah pada pagi yang mulia ini saya ambil tajuk yang berhubungan dengan masalah khasais al-ummatil Muhammadiyah. Sesuai dengan berakhirnya bulan yang sangat mulia Rabiul Awal, kita perlu mengetahui apa yang terkandung di dalam diri pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentunya di antara keistimewaan itu yang disebutkan oleh para ulama kita, satu keistimewaan kepada Nabi Muhammad atau satu keistimewaan kepada kita sebagai umatnya, menyamakan seluruh umat Nabi satu zaman. Ini keistimewaan. Di dalam Al-Quran Allah SWT telah sebutkan dalam surat Al-Imran ayat 73, Qul innal huda hudallahi ayyukta ahadum mithla ma utitum. Katakan, hai Muhammad, sesungguhnya hidayah, petunjuk itu adalah petunjuk daripada Allah. Hidayah itu adalah hidayah daripada Allah. Manusia tidak boleh memberikan hidayah, hanya Allah Subhanahu wa ta'ala sahaja. Sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di saat mana para keluarga-keluarga atau orang musyrik tidak mau masuk Islam, di situ ada rasa kesedihan, tak mau menerima Islam. Maka Allah mengatakan, innaka tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Engkau hanya boleh menunjukkan saja, hai Muhammad, tapi hakikat yang memberikan hidayah untuk menerima Islam itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Hidayah ini ayyuta ahadum, diberikan kepada seorang dari kalangan kamu umat Nabi Muhammad, serupa sebagaimana diberikan kepada semua umat Nabi dahulu. Ini menunjukkan keistimewaan kita, perbandingan kita dengan perbandingan umat-umat yang dahulu. Sebab itu di mana di dalam keterangan para ulama, keyakinan dalam hidup kita sebagai umat Islam yang telah dibawa oleh Rasulullah SAW, Nabi itu dianggap sebagai salah satu anugerah nikmat yang paling besar sebelum iman dan Islam. Dengan tanpa Nabi Muhammad SAW, kita tidak dapat mengetahui nikmat iman dan nikmat Islam. Sebab itu kedudukan nikmat iman dan Islam adalah kedudukan yang kedua selepas Rasulullah SAW. Di mana di dalam hidup kita memerlukan 3 peringkat. Pertama disebut dengan al-yaqilmul yaqin. Yang kedua disebut dengan ainul yaqin. Dan yang ketiga disebut dengan haqqul yaqin. Ini peringkat-peringkat kita dalam hidup kita. Apa pengertian ilmul yaqin? Ilmul yaqin artinya ma kana min tariqin nadari wal istidlal. Sesuatu perkara yang dilaluinya, dijumpainya melalui dalil, melalui teori. Kita tahu benda itu. Itu namanya ilmul yaqin. Macam kita sembahyang, bagaimana kita tahu sembahyang itu wajib, bagaimana sembahyang itu boleh sampai peringkat kita khusyuk, bagaimana sembahyang itu sampai boleh kita di saat kita
dengan manusia, tidak terasa kita dengan manusia, hanya diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu melalui ilmu. Tak belajar, tak boleh sampai ke tahap itu. Di sini sebab itu manusia, kata Rasulullah dalam hadis, yang membinasakan manusia itu adalah dua perkara. Tarikul ilmi, tak mau menuntut ilmu. Tak mau menuntut ilmu, tak mau belajar. Itu binasa lah mak Islam. Yang kedua, apa dia mengikut hawa nafsu. Ada ilmu tapi hawa nafsu yang didahulukannya. Ini juga binasa dalam hidup kita. Jadi dua-dua benda ni perlu kita elak dalam hidup kita. Yang kedua, ada nama dia ainul yaqin. Ainul yaqin ni maknanya an yushahidal ghuyuba kama yushahidul mar'iyat musyahadat a'yanin, iaitu dapat menyaksikan perkara gaibiat, perkara yang tak nampak, dia yakin dengan hati dia. Macam contoh bagaimana tentang surga, bagaimana tentang neraka, itu perkara gaibiat. Tapi di saat kita melaksanakan tuntutan ibadah, seakan-akan nampak kenikmatan surga itu. Seakan-akan nampak ketakutan gerun kita dengan neraka itu. Sehingga sebab itulah Rasulullah SAW, di saat dia sedang sembahyang dalam sujud dia bersama para sahabat, datang di antara Sayyidina Husain, naik atas bahunya sedang sujud. Lamanya Nabi sujud, sehingga ada di kalangan para sahabat yang berjamaah itu rasa ada perasaan apa berlaku kira-kira pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan makna benda ini adalah para sahabat tidak khusyuk dalam sembahyangnya, bukan. Cintanya kepada Rasulullah kerana melewati batas lamanya sujud Nabi, perasaan para sahabat apa berlaku buat Rasulullah? Apakah Nabi sakit? Apakah ada orang mengganggu Nabi? Itu yang timbul dalam hati dia. Sehingga Nabi sujud lama. Selepas Nabi sujud lama, Assalamualaikum, maka bertanya para sahabat, ya Rasulullah, limada ataltas sujuda? Kenapa baginda memanjangkan sujud tadi? Hatta zananna, sehingga kami merasakan dalam diri kami sebagai orang-orang jadi makmum sahabat ni, ada satu benda berlaku kepada baginda. Nabi mengatakan, dah, tadi cucu saya naik di atas bahu saya. Di saat dia naik cucu saya tak gamak untuk bangkit segera. Saya berikan dia rasa seronok menyentuh tubuh badan saya dengan cucu saya. Ini menunjukkan Nabi sangat dekatnya dengan cucu dia, sangat dekat dengan anak-anak dia. Sebab itu bila berlaku dalam hidup kita, anak minta sesuatu, kata ulama, Imam Al-Ahnaf mengatakan, bukan Imam Hanafi, Al-Ahnaf, ulama tasawuf terkenal juga, maka kamu kena beri. Benda ada, anak kita minta, bagi. Kalau anak kita marah sama kita, kita kena pujuk dia, jangan kita marahi pula. Bila marahi pula, dia akan meluat kepada kamu, kata ulama tu, dan dia akan tak mau duduk bersama kamu, dia akan jauhkan dia daripada kamu. Ini benda-benda cara mengatasi persoalan yang berhubungan dengan anak-anak kita. Sebagaimana berlaku Rasulullah SAW, bagaimana dia panggil cucu dengan ya bunaya. Dia tak kata ya hafidi, wahai cucuku, dah, ya bunaya, wahai anakku. Menunjukkan rapatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan cucu itu sendiri. Tapi